hambai. Tini oro o TWF chwng bwskango chini foundation day khainani thangtani chwng oro o meeting achuk laikha. Chini foundation day hwnkha hwnkhe bwskangni June ni 6 tarikho chini foundation day wngnai, aboni twi chwng achuk laio. Oro tongo chini advisor board ni chairperson Pabitra Bhakti Jamatia, borom gwnangjwk. Yango tongo chini Ati Jamatia, yango tongo Sharmila Debbarma, yango tongo working president borom gwnangjwk Monihar Debbarma, yango tongo secretary borom gwnangjwk Budulokhi Debbarma, yango tongo advisor ni members, chini borom gwnangjwk Mamata Debbarma, teibo tongo yango chini Energy Tripura, yango chini Rita Debbarma, Sapna T Reang, teibo Dina Rani Debbarma, chini Shibani Debbarma, teibo tongo yango sabo wngkha? Shiuli. Shiuli Debbarma. Chwng oro o chini bwskangni foundation day no twi kok chablaijak.